Huriani Tuhata na hinahulongan, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, suang songoni manang hamu amanami inanami sude keluarga, na mangihuton permingguan melalui live streaming, horas ma dihamu saluhutna. Adorak sotapuka perminggu tahun, jumulo mahita martangyang di bagasan rohat tabi, martangyang mahita. Amin. Tapuk kama parminggota di Arianon, marede mahita sian buku ede nomor 654, mamuka may sian ayat sada dohot 2. Bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumo palangit, dohot tanoon, amen. Mar suara olopolo mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jahoba na posona si Jakob, marolop-olop tu de batama ho, alesandok tanoon, edeon hamu mahamuliaw ni guarna, marmulia mabahik kamu puji-pujian na, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata, pargogo na suhatu dosan. Holan alani asinurham sabingdo, ubay na tarbaik kami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manak tolu halak marpungu marhite-hite guarhu, lehonon budo pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon madihami saliling dihasyanganon, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saliling-liling na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegi mapatik ni debata, ima natar surat di buku Roma 12 ayat 12. Songonon mahatana, marlas ni roha mahamu makirim, marbenget di roha mahamu di paporsuhon, jugulhon hamuma martangiang, ima sahatna, atong martangiang mahita tu debata, asa di pargogoi hita lahu mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon nao bartu patikmi. Amen. Topo tima dosat tanagodangi, tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikod dalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani i, ubain hupangido hami, say sudah tima toru-torung, asa unang mangonay betu hami. Say sesa sudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Say pargogoy mahami, asa margogo hami marhita-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegima baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diar saiho au marhite sian akka dosam, jala nunga dilujai ho au marhite sian akka hajatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalausim, alani hadirioku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di batana di gijang. Amin. Tajaha mahatani di bata, ima nagabi turpuk epistel di minggut sadarion, ima sian sada Samuel sada, mamuka maisian ayat sia, sahat ro di ayat 10 lalu.
tajahama marsikat sore. Jadi dung mangan jala minum di silo, hehe masihanna alai hudul di hudulanna yang gomalim eli dilabuk tiang ni bagas ni Jahoba. Tungna marsak situ rohana gabe martangiang sihana tu Jahoba uhut tumatangi situ tu. Dungi marbaga-baga ma ibana nin nama. Ale Jahoba Sebaut molo ditatap roham perdangolan ni naposomon jala diingot ho au jala dang halupahonon mu naposomon jala dilehoko tu naposomon sada anak lehonok kuma ibana musay tu Jahoba saliling mangolu ibana jala dang jadi hona raut parnabung uluna. Jadi dung leling ibana martangiang di joloni Jahoba sadi pamanat-manat si Eli ma pamanganna. Alai martangiang di bagasan rohana dosihanna asal ubit-ubit bibirna daktar bege yang go suarana gabe diripu si Eli ma namabuk ibana. Jadi nasi Eli matu ibana sadia lelengon mu mabuk utahon ma anggur min mami sianho. Alai ni nasihanna ma mengalusi si toka ale tuaku paropuan na godok roha doa utahe dang dung huinum anggur manang si inumon na koras roha kido na huseon di jolo ni Jahoba. Unang tungbahen kosom hirabur na jahat ay siyan ponjot do arsak ni rohakku na godangi au mangatai rasi rasa nuay. Dungi ni nasi Eli ma mengalusi laho mahomuli mardame-dame say na lehono ni batani Israel tuho na pinangidom sian ibana. Jadi ni nasihan nama say dapotan asini roha mana posomi di jolom dungi ditulus parupuani madalana jalamangan bohina pe dang be surbot idaun. Ima saatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan no piopsa. Amin. Tidakon mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon idong hata sa hapor siyaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au por siya di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumapalangi do tano. Au por siya di Jesus Kristus,
anak di bata Jahoba na sasadai, imana tinubuho ni si Maria, nagabe-gabian santo di Purbadia, adorak suabubuhan, ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hao pinursilang, na tua tuban wato rudung ditanom, na mulak mangulu dar patuluhon, na manay tu surgo, lahudul tu siamu ni di bata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosa ni, isi maibana, pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di todi Purbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panala Kristen akan na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Gor Minggu Tasadarion, Imah Minggu Rogate, tanggal sia Mei 2021, topik minggu, Tangiang Nihalak Naporsea, atau doa orang yang beriman. Sada parningotan anak naik ni Tuhan Yesus Kristus. Di hari Kamis, tanggal 10 Mei 2021, marminggu dohita songon minggu nasomal. Ima di paningotan di hana naik Tuhan Yesus Kristus. Retta mahita sude rotu gareja, jadwal ibadah, boima tajaha di warta jemaat. 2. Laporan pertanggungjawaban Manang LPJ Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu sebagai berikut. A. Laporan penerimaan dan pengeluaran. Penerimaan di Pesta Jubileum IMA 2 miliar 30 juta 924.568 rupiah. Total pengeluaran manang biaya 1 miliar 76 juta 96.420. Penerimaan bersih tuhuria 154 juta 888 rupiah. Ima di perincion Tubang Mandiri Ima 144 juta 828.088 rupiah. Piutang manang kwitansi 10 juta. Panitia menyerahan tuhuria 154.820.088 rupiah. Tertanda tangan Panitia Jubileum HKBP Pasar Minggu. B. Daftar harta yang diserahkan oleh panitia ke huria dapat dilihat warta jemaat yang ada pada kita. Tolu. Pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang namandohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat ima di tanggal 14 Mei 2021 ima tuan rumah wilayah 2 Asareta Maro tu gereja Jala Pinangido ma asa sude hita ruas menghiton pertanyaan ini di bagasata secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah Woima Tajaha di Titi nang adong di hita. 4. Sidi khusus.
Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2021 di Patupa Huriata do maka tidakon haporsean khusus ima pitu halak nomor siajar intensif. Acara di Patupa di Parmingguon pukul 10 walu wib. 5. Mutasi pendeta. Hombar tu SK Eporus nomor 347 garis miring PDT garing SK garing 07 garing 2021 tertanggal 20 Maret 2021 memutuskan dot menetapkan amang pendeta Petrus Tupal Sitio STH songom pendeta fungsionaris HKBP Resort Pasar Minggu Gabe Wakabiro Okumene HKBP Ima Arkantor di kantor pusat. B. Hombar tu SK Eporus nomor 346 garing PDT garing SK garing 07 garing 2021 tertanggal 20 Maret 2021 memutuskan do menetapkan amang pendeta Adventus Natalium Tambun STH songom pendeta fungsional HKBP Resort Cimanggis Gabe pendeta fungsional HKBP Resort Pasar Minggu. C. Hombar tu surat sian pareses distrik Walu DKI Jakarta tertanggal 3 Mei 2021 rencana paboraton amang pendeta Petrus Tupal Sitio STH dut paujakon amang pendeta Adventus Natalium Tambun STH naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 20 Mei 2021 di Parmingguon pukul 10 WIB. Onom Dewan Onom titik sada Dewan Koinonia. Onom titik sada seksi remaja dot Naposo Bulung. Seksi remaja dot Naposo Bulung naeng patupahon ibadah Paskah di hari Minggu sadarion tanggal 10 Mei 2021 di Parmingguon pukul 10 waluib. Tema Ima. Tema berpaling kepada Sang Hidup yang diambil dari Yohanes 20 ayat 14 sampai 16. Subtema remaja dan Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu hidup dalam semangat kebangkitan Yesus. Pinangido tusude remaja dohut Naposo Bulung asa parsidohut di perayaan Paskai. Onom titik sada titik 2 persekutuan dan pelayanan untuk keluarga muda. Gereja kita akan merencanakan pembentukan komunitas dan pelayanan untuk keluarga muda sebagai tindak lanjut dari Parehon Perempuan tahun 2021, yaitu masa perkawinan 0 sampai 10 tahun. Melalui pelayanan keluarga muda ini diharapkan dapat merangkul seluruh keluarga muda serta memberikan masukan-masukan dalam menghadapi masalah serta menjadi regenerasi gereja HKBP yang kuat dan tangguh di masa depan. Pelayanan ini dikoordinir oleh Dewan Koinonia bersama seksi perempuan dan tim. Onom titik 2 Dewan Marturia. Onom titik 2 titik sada seksi sending. A. Seksi sending naik patupahon ibadah Paskah di hari Sabtu tanggal 22 Mei 2021 pukul 10 siang WIB. B. Di Patupa seksi sending do Namar Tangyang Marite tim doa di Ganup hari Senin pukul 10 siang. Di Pangido tu ruas
Nihuriatta asa marsidohut di tim doa napi natupani seksi sending di hirup tahun. Pitu nomor bagas. Pitu titik sada titing paduahon. Naeng manjolo pasu-pasu parbagosan mah Dr. Ricardo Lardesman Lumban Tobing, anak ni Amata, Pendeta Robert Edison Lumban Tobing SMTH, tubuh ni Inata Rosminaria Boru Munte, alamat Jalan Poltangan 2, nomor 11, RT 002, RW 010, Pejaten Timur, Pasar Minggu, masuk ke wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Dut Orwana. Apoteker Desirat Nasari Nenggolan, Sarjana Farmasi. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, alamat Jalan Kebagusan Dalam 1, Gang Haji Ridwan, RT 09 RW 04, Kebagusan, wilayah Sapulsada. Boru ni Amata, Togar Parsauran Nainggolan Nahinan, tubuh ni Inata, Nurmasni Boru Purba. Pemasu-masuan patupahan di hari Sabtu 15 Mei 2021 masuk pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di pasu-pasu tuata mah sakap pardongan saripion nasida. Walu dakdanak nasorang. Di bahasa-bahasa tuata dosa ada dakdanak bahwa di hari Senin tanggal 3 Mei 2021 di keluarga Olowan Manulang, Inata Riks Kusumaningkanti, Boru Tambunan, alamat Jalan Kenanga nomor 10, strip 2, RT 005, RW 004, masuk wilayah Sada, Ipasdo Dakdanaki Songon Inang Natorasna. Sia ruas natambah. Nunga di Jalo Gabe ruas Surya di hari Minggu sadarion tanggal sia Mei 2021 Ima keluarga Marisi Matondang, Inata Healthy Diana Borus Torus, dua Dakdanak Nasida, Pidasian HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar, Distrik Sapulsia, Bekasi, alamat Jalan Perumahan Poltangan Baru Kapling 10 RT 007 RW 005 Tanjung Barat Jagakarsa Jakarta Selatan, masuk wilayah nomor Sada. Nomor registrasi jemaat 01989. 10 ruas nama ulang tahun. Sude Parhalado Nihuriatta HKBP Pasar Minggu. Pasaton selamat ulang tahun mah dihamu sude di ruas Nihuriatta. Tu sude ruas marulang tahun di Bagasan Saminggon mulai sian tanggal sia Mei saat tu tanggal 15 Mei 2021 boi mata ja di warta jemaat na adong di hita. Hatani di bata di nemarulang tahun ini ima. Saat rodi hatua-tuamu satotong do hau jala rodi na ubanon sai audo masung-usung hamu. Haudo membayar sa na sai laon, haudo mangopa, ado mangabing, jala au paluahon nuaeng. Titing nasoni jinahon dohut parepengon Nihuriatta, boi mata jaha di titing noang di parade Nihuriatta. Songoni ma titing di hita di Bagasan Samanggion. Mauliate, Horas.
Tuang Yang Maha Dame ni debatana sumurung sian saluhuna roha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan goarni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluna dohot di sude ruas ni huriatan dan mengikuti pertangganan secara live streaming Tuhata Yesus ma mandongani hamuna saluna hatani debata sian sada Yohanes bidu 5 mamuka sian ayat sada satu ayat 5 songonoma hatana di bawah judul perikop taringo tu haporseaon genup na porsea Yesus do Kristus ido naung tubuh sian debata jala ganup nama kaolong ibana na manubuhon haholongon ido nang na tubu sian ibana sianodo taboto naung holong rohata diaka anak ni debata molo taha holongi debata jala taradoti patikna ayodo holong nirohani debata molo taradoti patikna dada na dok patik naing ainasa na tubuh sian debatado manaluhon portibion ha porsiautaido naung monang manaluhon portibion isedo na manaluhon portibion ia sona porsia di Yesus Kristus anak ni debata ima sahatna dihamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goarni tuata Yesus Kristus songon nahudok nakingan jamita tahun di bawah judul perikop taringot tu haporseaon bohado haporseota di tikion apalagi dalam suasana menghadapi wabah pandemi COVID-19 bohado haporseota hatani debata madokon naung tubuh di bagasan Kristus ido na porsea di Tuhani jala isedo na manaluhon portibion siapa yang bisa mengalahkan dunia ini karena dunia ini banyak kejahatan, penipuan, margabus, korupsi, kesombongan. Alani rohatan debata ganup na porsia Yesus do Kristus ido nang tubuh sian debata. Isedo manubuh kita Tuhan taido na manubuh kita padu halihon tutudo na torasta do na manubuh kita anggo secara lahiriah alai nang manubuh kita padu halihon ima Tuhani asa taparangehon
parange na sesuai tu Kristusi parholong labok tidak pendendam. Tayong ada di Lukas 27 ayat 24. Tiki di paururu aka Yahudi aka Parise Tuhan Yesus di kayu salib. Dang ngadong dendam Tuhan Yesus ipaururu itizuri disahi Ahmed Tuhan Yesus. Lukas 27 ayat 24. Ali amang marpa muati maroham mida nasida aidang di boto nasida ahana binen nasida. Tidak ada dendam. Alanima tapatari dahon ma nang tubuh dohita padu halihon marhite hapor seota tu Kristusi molo adong pangalahoni yanakon na humurang isedo na isalahon song nasibuh mamanginang moladok pangalahon na hurang di anakon isedo na isalahon orang tua na soy pasingot na toras na do harwain marlea na dua na alani pangalahon ni yanakon nuaing kita Kristusima manubuh kita padu halihon molo taulahon dosa pargasipon penipuan margabus na palehon ni sudah kita palehon Tuhani do kita disi dak taingot ngai tubuhon Tuhani kita padu halihon taidojo 2 Korintus 5 ayat 17 2 Korintus 5:17 siapa yang hidup di dalam Kristus dia sudah menjadi ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang. Nungarone baru sudah menjadi manusia baru. Jadi suku-sukun nunga manusia baru kita amanginang molo tajalo Kristusi hobartu 2 Korintus 5:17 nunga jolmane baru kita jolmane baru di pakkatayon jolmane baru di parange jolmane baru di penglihatan jolmane baru di pendengaran. Alani maya taparangehon ma tatadikon ma ngolu haportibion uludo dang yang gak be mergabus dosa. Habe saya maaf dokon, jangan engkau berdusta nina. Perintah ke-9. Irokon Raja David dope musa di pesalmen 110 ayat 10 sada amanginang. Mulut tabereng pesalmen 110 ayat 10 sada. Di bagasan biar ni rohani Raja David idokon ibana di pesalmen 100 saplon me saplo sada di bagasa biar nora sude jolma nunga mergabus karena tidak lagi menganggap berbohong itu dosa. Alanima isedo Yesus di ngulum siapa Kristus itu di dalam hidup kita. Yesus haluado di kita. Yesus
penolong yang setia. Yesus juru selamat yang menyembuhkan. Nama bahen pir toddi dang mabiar dang tahuton boy do taluhon portibio namang inang alusna boy molo mangolu ita di bagasan Kristus aro na mangolu di bagasan Kristus dang diulawan pargabuson dang olo menipu dohot akana so di halamohon Tuhani guar ni minggu ta amang inang ima minggu rogate taringot martangiang song na do kinakingan dohot tobi minggu tangiang ni halak na porsea dua orang yang benar. Bohado nuaingon semangat ni halak Kristen martangiang. Bohado nuaingon semangat ni halak ruas ni hita HKBP martangiang. Apalagi di masa pandemi COVID-19. Bohado hita martangiang. Semangat do beta martangiang. Tentu iya. Semangat, semakin bersemangat, semakin bersungguh-sungguh. Oleh karena itu bagaimana kita berdoa supaya kita selamat? Kenapa kita berdoa manginang? Buasa martangiak kita. Tabereng Josa ada ayat tadi. Buasa martangiak kita. Markus 14 ayat 30. Markus 14 ayat 30. Kenapa kita berdoa? Supaya kita tidak jatuh ke dalam pencobaan. Alai tabuka majote. Perlu do lalau nate. Boratak kita mabuan Alkitabi moloso tajah do. Bainahamete. Jadi tajah majolo. Kenapa kita berdoa? Markus 14 ayat 38. Rak maju tamajaha. Murado dapot ite pada nebaru. Markus 14 ayat 30. Kenapa kita berdoa? Tajama tulu dua ya. Kita berdoa supaya kita jangan jatuh ke dalam pencobaan. Asunang bongot kita tupang ujunan. Ima tujuan lah kita martangiang. Piga halima kita martangiang sajam. Piga halima kita martangiang sadari asunang madabu kita tupang ujunan non. Pangujunan naboraton. Boy itu borat molo sama martangiak kita. Alai molo ngamartangiak kita dangarong naborat. Karena kekuatan kita adalah Kristus. Sekali lagi, karena kekuatan kita adalah Kristus. Tidak ada kekuatan orang Kristen selain daripada Kristus. Doa itu adalah power. Tangiangi amanginang power. Power di hidup kita. Kalau kita berdoa kita sehat. Kalau kita berdoa kita kuat. Tidak jatuh. Kalaupun jatuh bisa bangun lagi. Idokon Mazmur kan Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh tidak sampai tergeletak.
boy bangkit. Jadi onma amanginang, kata-kata itu adalah juga doa. Kata-kata itu juga adalah doa. Contoh, sehat-sehat mate. Nah, gabe sehat do, sehat. Horas-horas mate, gabe horas do, horas. Jadi kata-kata itu juga adalah doa. Jadi mari kita biasakan berkata-kata yang benar, karena kata-kata itu adalah doa. Ngayasoni. Saya ada doa anak ngi buru ni keluargai si holnya rohana tu badita HP dang dapot tu guru huria tong dang dapot ujungnya mulima tu si ponidi ngabida aliran edang laho ida tu pesta ni borumi ni muida dang burukui mate petahoin na. Kata-kata adalah doa. Dang burukui mate petahoin na. 2 tahun na margeleng mah buru non. Edang lau eda mamereng popumi nga adong gelengi burumi ni muida popuku buruku dang burukui mate petahoin na. HP 15 tahun naik mate ma buru naon. Karena kata-kata itu adalah sumpah-sumpah matong. Ba mate ma. Ma mate habis ong be si dohono bete. Jadi kita biasakanlah, karena kata-kata itu juga adalah doa. Tabai kata-kata yang baik. Horas-horas mate. Siap-siap mate. Shalom. Jangan menyumpah-nyumpah. Las dorohan itu wanita menyumpah-nyumpah? Tidak, Tuhan tidak senang itu. Tuhan senang kita memberkati. Tuhan senang kalau kita memberkati sesama, bukan menyumpah-nyumpah sesama. Karena Tuhan kita itu adalah Tuhan yang kudus. 1 Petrus 1 ayat 16, kudus, kuduslah kamu, sebab aku kudus. Jadi Tuhan itu yang kudus. Dihamuna kadongan sabor seon tahanguluan mana martangiang songon guar ni minggu tahun rogate songon tobi minggu tahun tangyang ni halak na porsia tahanguluan martangiang tajugulon martangiang songon sikak ni pati nakingan epistet ijahawan amat inata para geda tajugulon martangiang Rom 12 ayat 12. Tahanguluan martangiang, tajugulon martangiang, jugul do pehita martangiang, manang jugul mangalo do. Mulai so jugul na positif ate, jugul hon martangiang. Unang jugulhon mangalo manang mangalusalusi alani mamanginang tahanguluon naman martangyangon ay balgado peranan doa di ngulut tahun. Amin. Sekali lagi, balgado peranan doa di ngulut tahun. Kita ini besar-besar sebagaimana ada sampai sekarang adalah karena doa. Amin. Bukan hanya karena uang ataupun karena vitamin. Tapi kita besar, kita hebat adalah karena power daripada doa. Akaise do halak na martangiang. Akka partigor martangiang do panako martangiang go panako amanginang songon ado te
Tunggu martangiak panako. Alai dison di Yakobus 5:16, doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Panako orang benar itu tidak. Itu namanya menghalalkan segala cara. Jadi pergedel petau asal mah dapat nohana. Martangi yang panakku itu ngati. Urupi mahami. Hari Kamis neng lau mahami jo manakko. Tuja buni opulistoninna. Berhasil lo na manakoi dapat do. Ida-ida na busur. Jora-jora namale alai sepandai-pandai tupai melompat. Iya. Sepandai-pandai manusia berbohong, berdusta, mencuri, pasti akan ketahuan. Jadi nai tangi otua ni matang yang ni parti gordo, dang tang yang ni panako. Yakobus 5 ayat 10. Doakan anakmu, amanginang. Doakan suamimu. Doakan istrimu. Doakan orang tuamu. Doa terus. Karena doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Doakan terus. Anak juga doakan, orang tua juga doakan, suami juga doakan, istri juga, nambur juga doakan, semua didoakan. Sedangkan wakil presiden aja pun kita doakan, apalagi lah namburu ataupun nan tulang. Alani gabe si partangiang maita, najugul martangiang setiap saat. Taingok muse Lukas 3 deteh 22 ayat 42. Tuhan Yesus berdoa di taman Getsemane. Lukas 22 ayat 42. Bagaimana doa Tuhan Yesus? Harus atau tidak? Kehendaknya atau kehendak Bapa? Tidak harus kan? Lukas 22 ayat 42. Doa Tuhan Yesus di taman Getsemane, saat-saat kritis, saat-saat diambang maut, akan datang tentara-tentara beringas. Alai tajaha mate, tabereng mate, tabereng jode. Budu tok ta surat, te biar perlu haduan, mana tahu perlu di akhir hidup. Lukas 22 nakinate ayat 42. Doa yang bagaimana? Mulubo inian amang salpuan mala. Lukas 22 ayat 42. Munang marisuang tabuan Alkitabi 3 kilo. Mula sotaja do Muhammad selagi kita masih hidup. Lukas 22. Mula boy namang salpu masih na alai unang ma. Janganlah kehendak saya, kehendakmu yang jadi. Jadi kita juga begitu. Jangan kita memaksa-maksa Tuhan. Nah, ya song ni, neng laut tu Bali. Neng liburan tu Bali 3 minggu. Tuhan, tolong lindungi rumah kami. Kami mau liburan ke Bali.
alai dakya tu gereja, dakya marhata na denggan, holan marhata na rorang. Ilindungi doi, seolah-olah Tuhan itu jadi satpamnya. Dakya na denggan, marhata na rorang ko terus. Aka penipuan do, margabus. Alai pas neng tu bali, Tuhan tolong lindungi rumah kami, banyak harta benda di rumah, tolong dilindungi. Seolah-olah Tuhan itu jadi satpam kita. Bukan seperti itu. Ta ingot doa di taman Getsemane, janganlah kehendakku, kehendakmu yang jadi. Nah parpudi nama amanginang aronggo dua semalam-malam hari bagi hamunai amanginang aronggo dua semalam-malam. Iya. Tunggu Lukas ya, tapi orang ada yang Lukas 6 ayat 12. Dua semalam-malam. Ini pun yang di Taman Getsemani, Yesus ini serius ini berdoa. Sampai keluar apa? Bintik-bintik darah dari keningnya, dari tangannya, keringatnya darah. Kalau Amang Inang baca di situ Lukas 22. Jadi ini juga doa semalam-malam, Lukas 6 ayat 12. Jadi ada kalanya kita berdoa seperti itu karena sangat penting ini. Ini sudah kanker ini. Bukan maksudnya kantong kering ya kan? Tapi perlu doa semalam-malam. Jadi tangiangi dang asal na tahate. Jadi molo i desa martangiang maita inna kira sudiru martangiang. Alai molo dia ke kota martangiang maita na ulu handphone na di kaluarhon. Majaha WA grup mabereng Facebook. Jadi bagaimana kita? Bagaimana kita? Alana harajaun dituhani, ima harajaun yang kekal. Harajaun nasotar hutur. Kerajaan Allah itu kerajaan yang tidak bisa digoncangkan oleh siapapun. Jadi kita berdoa kepadanya harus dalam takut dan hormat. Ibrani 12 ayat 28. Harus takut dan hormat. Takut dan hormat. Kalau yang tadi bukan takut dan hormat lagi itu. Tuhan, kami mau liburan ke Bali, tolong rumah kami dijaga. Padahal kelakuan tidak mencerminkan Kristus. Alani tabereng matayong umatong ate Hebrew 12:20. Kita ini harus takut dan hormat kepada Tuhan. Karena kerajaan Tuhan itu kerajaan yang tidak bisa diguncangkan. Sedangkan kerajaan-kerajaan di dunia ini yang pernah kita dengar dulu, ada Hitler, di Indonesia ada zaman Orde Baru, hebat. Di sana lagi ada di Irak, hebat kerajaannya presiden, tapi terguncangkan juga, jatuh juga. Tetapi kerajaan Tuhan tidak akan terguncangkan. Oleh karena itu mari kita
taat dan tunduk kepada Tuhan. Berdoa kita dari hati yang terbuka, dengan hormat dan dengan keyakinan. Ikon pos marohata di tangyang taamang. Sekali lagi, pos marohata di tangyang taamang. Jangan kita ragu dengan doa kita. Dan kita tahu apa yang kita doakan. Kita tahu apa yang kita minta. Yang kita minta ini ya sesuai dengan iman kita. Molo ipangido danak SD kalas sada hepeng 1 juta leono taro amanginang daw molo tapangido siya tuhani songon hadirat tasonari. Janganlah dulu yang kelasnya sudah high tapangido sada triliun ile Tuhan itu kayaknya nggak ada jalurnya, jalur tol pun nggak ada, jalur alternatif pun nggak ada. Jadi tahu kita apa yang kita doakan. Amin. Anak kita juga yang SD kalau dia minta 1 juta untuk apa? Kasih nggak ini? Nggak akan kita kasih. Tapi kalau dia minta 2.000, jadi mari kita berdoa sesuai dengan iman percaya kita. Tataluhun ma portibion alana di bawah judul perikop jamita tahun taringot tu hapor seaon. Jadi kita mengenang par hapor seaon na tugu. Kita jalani pandemi COVID-19 ini dengan besar keyakinan kita semua selamat. Amin. Selamat. Seperti firman Tuhan Mazmur 91. Biarpun di sana di kirimu sudah rebah 1.000, di kananmu sudah rebah 2.000, tapi firman Tuhan berkata itu tidak akan sampai kepadamu. Aduh, pos ni rohari manang nakeragu-raguan. Halo amanginang, pos ni rohari manang keragu-raguan. Pos ni rohari. Dari mar pos ni rohama ita tutuhani tadalani mangulut tahun. Marsugot hari Senin. Mungkin ada yang bekerja sesuai dengan protokol kesehatan. Yang disuruh di rumah. Jangan keluar kalau enggak disuruh keluar, harus sesuai dengan, karena kita adalah Roma 13. Tunduk kepada pemerintah yang sah, yang berdaulat, yang diberkati. Jadi di pasu-pasu Tuhan maita ingot tita ma minggu rogate si pertangiang mahita unang rolosok tamar tangiang molo isuru Tuhan ini tamar tangiang jam 3 pagi berdoa, molo isuru Tuhan kita jam 2 pagi martangiang karena Tuhan mengingatkan kita. Iblis setan sedang bekerja idungo kita bisa dibangun Tuhan jam 2, kita bisa dibangun Tuhan jam 3, mengingatkan kita supaya kita berdoa saat itu juga, jangan malas. Karena doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya martangiang meta. Mau lihat ma Tuhan di partikian naulion nunga diloko dihami hatam nama nabori haporsion nami asa tugu haporsion nami Tuhan menghadapi kehidupan Tuhan di parngulunon
yang tidak bisa kami prediksi. Jangankan sampai setahun, satu hari pun tidak satu pun dari kami yang bisa memprediksi. Alanima, Tuhan mengingatkan kami, Tuhan membangunkan kami supaya kami berdoa setiap saat sesuai dengan dari Injil Lukas tadi, supaya kami jangan jatuh ke dalam pencobaan, juga dari Markus. Alani ma Tuhan asih marham dihami uru pimahami jol managalion parbisu ke mahami Tuhan, parohai mahami Tuhan, asa unang sada besyak kami Tuhan jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan. Dongani ma akka ruas ni uriam lumobi akka naung lansia asa di bagasan pos ni roha na siya koy Tuhan. So ni ma akka yanakon ni uriam dongani ma paso-paso ma akka na karijo akka na marsikola asa dapo na akka parbinotoan, dapo na akka pangkat jabatan, hobartu haporsyon nami tuho Tuhan. Pasu-pasu ma pamaretta nami, laho mabahin na uli na denggan di tonga-tonga ni masyarakat nami. Lumobi tuari Rabu Kamis Idul Fitri asa denggan merdalan, tidak ada keributan ataupun penggalangan turun ke jalan. Soni masih sekaligus disi parningotan hanana ini Kristus tuban wagijang asa huhalas sok kami di bagasan roha natugu mardongan hamolateon. Pasu-pasu masudi hami asa bui hami mangulahon nahobar tulomoni roham. Maulihate madihoneng mulak kami no julani madidalan. Asa hami fokus tu Kristus. Asa saat kami tu tujuan nami sonang so ribu-ribuan. Maulihate madihole Tuhan. Amin. Marede maita huma ta pasahat peliata. Oh
orang yang maita pasahaton peliata tu debata ale debata manami da di Bano Gijang hodo haron isalut sileon nadengkan do nasa uli basa nama liutus upasat tami masya na liomi tuhami pilihan nami tuho saya jalo may gabe wap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar siyak kami pilihanon pati bulon harajamu di tonga-tonga ni uriam do di portibion buhay marhanami marhite-hite todim asalam mutadahami gorang ni sileo-leo mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami nadi Bano Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajamu sai saat malam meneroham di Bano Tongosongon nadi Bano Gijang lema tuhami sadarion hango luas siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togi hotu pangujunan palua mahami siap pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur hon madamena tutod di munabi amin.